Señor Mike Franco ta faya, anto mi ta kere tabata iritá e punto di òrdu di señora Leeflang, e obheshon, e vraagpunt di señor Pik Pisas, e e feit ku ta na su lugá, anto nos a vosifer'é tambe den nos promé tres minütnan ora nos a kuminsá papia over di Fefek. Mi ta ilustr'é tambe ku e ta kompletamente fout. Nos no por a debatí dos dia largu over di beleid di haf. Awor bo ta bisa mi, ora mi tin un reunion públiko, ora mi ta tuma nota den un korant ku e advis hurídiko ku tabata bou di embargo pa ami lesa komo parlamentario, awor e ta pará den un korant, anto nan ta siter for di e advis hurídiko, anto no ta na su lugá pa mi pidi un punto di òrde pa dele rònt. No, mi tin e punto di agenda y no ta anda orde awe. No, no sa esey. Wow, esey no ta un no, esey no ta un noticia. No sa esey, pero locual si ta noticia ta locual nos a tuma nota den corant, cu e advies huridico ta wordo cita for di dje, dus nos no tine. Dus nos ta pidi pa nos hañele. Anto, kico nos tin cu haci? Pidi un reunion publico over di haf atrobe cu ta wordo yama aki 50 dia? Anterior e bin pidi p'e advies huridico. Dus tabata normal, pero e tabata irita, anto For di su rabia el a aktua, anto el a trapa artíkulo 76, el a trapa artíkulo 77, pasobra e tin ku waarschuw mi promé. E tin ku rup mi terug den e tema di e dia. Anto e no ta hasié, e ta kita mi palabra di mesun momento. Anto despues ainda artíkulo 77 insiso 2 ta na bo e chèns si tin un belediging, algu ku wòrdu bisá robes, e miembro di parlamento, e spreker, semper tin e oportunidat di trèk su palabranan terug, anto nos ta saka nan for di notulen atrabes di esaki. Ta pas na artíkulo 77, insiso 3, ora e spreker, e parlamentario, no duna gehoor ni na insiso 1 ni na insiso 2 di artíkulo 77, e ora ei e e presidente di parlamento por kita palabra for di un parlamentario. Esakinan, obviamente, ora boso a replay e tape pa pueblo skucha, no a sosode. Awor, señor Schot a duna un interpretacion con el a dirigi palabra na pueblo. Pero bo tambe por interprete, segun mi, den un forma cu eigenlijk señor Schotte no a papia cu e presidente di Staten mas, pero a dirigi su palabra directamente na pueblo. Y den e reunion semper tin cu dirigi palabra na pueblo. Of na, sorry, na presidente. Eynan por ta e presidente ta tin un punto pa cuminsa actua? Nos no sa, batendele bisa esey? El a waarschuw mi riba esey? No. Dus, e tin cu aplica articulo 76, anto ora e tin necesidad di duna un waarschuwing e tin cu aplica articulo 77, inciso 1. Batende bisa esey? E tape, nos por replay e anytime. Nos por replay e 10 bia. Locual señor Franco no a haci, no ta bin aparece den e tape mas. Dus, te na ora t'esey t'e motibu, un ta na nos awor aki inventa motibu pakico e mester cana su procedura di reglamento di ordo. Si no, tira e reglamento di ordo aki den prullenbak, anto nos no ta aplik'el. That's it, as simple as that. Awor el a sosode. Ki consecuencia tin? Bon, ayera den nos programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel na Radio Mas 99.7 FM ya kaba pueblo ta pidiendo nos pa nos bai Plaza Brion bai buta reunion publico pasobra aparentemente señor Mike Franco di Partido Pais y Partido Pais tin parlamento secuestra. Pero no tin niun instrumento legal cu bo por usa cu asina nos ta atendé ku un problema asina? Sigur. Baha e presidente di parlamento. Pero bo mester haña mayoria. Dus tanten koalishon su motibunan pa e no yama reunionnan públiko i atendé ku nos di e forma aki, ku nos ta e minoria en todo kaso na asiento kontá, mi ta kere nos lo sigui wak 11 dies tapa boka di e parlamentarionan den oposishon. Awor nos ta mira ku tin tur e tenshon. Kon kon ta sigui pasa den e mesun porta den Staten of nos a pasa esei kaba? Bon, tur dia. Ayera nos ta tin problema ku señor Franco. Ante ayera ta tin un kos mas pió. Magina bo, a bini votashon di un moshon, niun hende no a pidi stemmotivering, hoofdelijke stemming. Eigenlijk el a konstatá den e tape, bo ta tend'el e bisa ku niun hende no a pidi hoofdelijke stemming. Dus ku otro palabra, e moshon a pasa wall to wall. Uri, Alex Rosario kore primi e tape hoofdelijke stemming. Anto ke el a hasi? El a honra e hoofdelijke stemming despues ku e mes a konstatá ku niun hende no a pidi hoofdelijke stemming. Dus e moshon a pasa wall to wall. Dus, si e moshon a pasa wall to wall nos lo a desaprobá Stanley Palm su funshonamentu den Curaçao Airport Holding. Kiko a pasa? El a duna nan un chèns pa a reverse E momentum den tempu kaminda ku nan no pidi hoofdelijke stemming, anto toch validá hoofdelijke stemming. Dus tin kosnan pió ta susediendo.